Halo Tribuners, selamat siang. Kembali lagi bersama kontributor Tribun Jabar Wilayah Pangandaran. Saat ini saya berada di SDN 2 Banjarharja ya, Kecamatan Kalipucang, Kabupaten Pangandaran. Di sini kita melihat ada peristiwa tadi kejadian atap bangunan sekolah yang ambruk ya, sekitar pukul 9 tadi pagi ya. Dan saat ambruk kondisinya tidak ada angin ataupun hujan, dan sepertilah pasca kejadian kondisinya semua atap genteng ambruk ya, dan ada beberapa barang yang tertimpa reruntuhan atap bangunan. Ini yang ambruk satu atap, yang ambruk satu ruangan ya. Dan tadi menurut informasi ruangan tersebut sudah lama tidak terpakai ya, karena kondisi kayu yang sudah lapuk. Seperti inilah kondisinya Tribuners, bisa kita zoom melihat dari dekat. Sabi makapakuhon, ka na group niya lah. Ang kita iya sebelah ambut ya. Kadis sanggil bukannya sekali. Kita di atas kerjasama bisa. Bakuhugin lang pas dilaporkan ya. Bakuhugin. Tribuners, seperti inilah kondisinya. Dia bisa dikatakan salah. Dia yang menghalangan dia. Dan kita bisa lihat dari belakang. Dan ini lokasinya berada di pegunungan ya, di dataran tinggi wilayah Kecamatan Kalipucang, dengan jumlah total siswa 128. Namun ruangan yang atapnya ambruk ini sudah lama tidak digunakan, karena menurut informasi tadi berpotensi ambruk ya. Nanti untuk lebih lengkapnya bisa kita tanyakan langsung ke guru atau komite yang ada di sekolah. Oke Tribuners, sekian laporan dari Pangandaran yang melaporkan kejadian ambruknya atap bangunan sekolah di SDN 2 Banjarharja, Kecamatan Kalipucang, Kabupaten Pangandaran.